Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran pişi tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 4 bardak kadar un aldım. 1 tatlı kaşığı kadar tuzu bu şekilde unun üzerine serpiştirdim. Orta kısmına 1 paket instant maya, 1 tatlı kaşığı dolusu şekerimi ekledim. Yaklaşık 1 bardak kadar suyu ekledim. Şekeri ve mayayı güzelce karıştırdıktan sonra unu alttan alarak yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamurumuzun oldukça yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. İlerleyen dakikalarda hamurun kıvamını yakından göstermeye çalışacağım. 200 milimlik bardak ile suyunu ölçtüm. 1,5 bardaktan biraz daha fazla su kullandım. Çırpa çırpa yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru 4-5 dakika kadar yoğurdum. Hamur yavaş yavaş kıvamını aldı. Tam da bu aşamada göz kararı olacak şekilde çörek otu ekliyorum. 1 yemek kaşığı dolusu kadar kullanabilirsiniz. Eğer seviyorsanız 1,5 yemek kaşığı kadar da kullanabilirsiniz. Çırparak yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu havalandırarak yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem oldu. Çok güzel bir hamur oldu. Hamurun üzerini kapatıyorum. Yaklaşık 1 saat kadar hamuru mayalandırıyorum. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur 2 katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hamurumu kalınca bir sofra beziyle sardım. Yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamur toparlıyorum. Streçe yapışan hamurları da bu şekilde çıkartıp hamura ekliyorum. Hamuru yuvarlak bir forma getirdikten sonra tezgaha alıyorum. Hamuru yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile 6 parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Ben pişilerimi biraz büyük hazırladım. Dilerseniz porsiyonlu küçük küçük olacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir tarif. En ufak bir hamurlaşma olmuyor. Verdiğim püf noktalarına uyarak hazırlarsanız bu pişileri çok beğeneceğinize eminim. Oldukça yumuşak bir hamur olduğu için undan destek alarak hamurumu beze haline getiriyorum. Fazla olan kısmı bu şekilde kopartıyorum. Diğer küçük parçalara ek yaparak bezeleri hazırlıyorum.
Bezeleri hazırladıktan sonra üzerini kapatıyorum. İlk etapta bu şekilde streç ile daha sonra bir mutfak havlusu ile kapatıp 15 dakika kadar bu şekilde mayalandırıyorum. Bezeleri yaklaşık 15 dakika kadar dinlendirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayaya geldi. Tezgahı hafif unladıktan sonra elimle yavaş yavaş açıyorum. Tavanın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Çok da ince olmayacak şekilde açıyorum. Hepsini aynı şekilde hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra bir 5 dakika kadar dinlendiriyorum. Pişileri hazırladım. Üzerini örtüyorum. Bu arada uygun bir tavanın içerisine yeterli miktarda sıvı yağ koydum. İyice kızdırdıktan sonra pişilerimi tek tek pişiriyorum. Dilerseniz yağı bir miktar arttırabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Yeterli oluyor. Kızgın yağın içerisine pişiyi bırakıyorum. Kaşık yardımıyla üzerine ata ata pişiriyorum. Saniyeler içerisinde kabarıyor. Muhteşem bir şekilde kabardı. Ters çeviriyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde kızartıyorum. İyice kızarması için tekrardan çeviriyorum. Kesinlikle yağ çekmiyor. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bütün pişilerimi aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Sizler için doku testine geçiyorum. Yumuşacık, puf puf kabaran, kesinlikle yağ çekmeyen pişiler elde ettim. Sizler pişilerin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.